Tenai muito aqui, sim. Peixe caiu, peixe caiu. Ok. Pendurado. Sim. Sim. Animál sira iha tasi laran, sira prodús, halo manufatura. Ida-ne'e fali. Produsaun ne'e plástiku. Baibain la sosa, estraga liu, sei malu. Jadi, atu Jornál sira be, la lee, la lee, só é halo estudu, sai ida. Sira halo be pameran. Haree fali ida-ne'e, ne'e materiál sira ne'ebé bele resikla. Ne'e halo vestidu ida. Resikla di'ak, halo. Alunu sira maka aprende halo. Ya, kuaze. Ida-ne'e apresia. Liuliu mestre sira, ho alunu sira, bele iha hanoin. Iha hanoin ne'ebé, iha bele. Nia pergunta se nia vegetasaun, hodi aproveita para também bele estraga ita-nia ambiente, ita-nia água. Ida-ne'e fali mós. Bye-bye, ne'e. Soe, soe, soe. Sira hili. Halo. Imajinasaun. Imajinasaun. Lori mamanu. Sira imajinasaun. Halo usar, proteje. Hasai para iha eskola hotu-hotu. Komesa sedu, komesa. Entaun, ele, Leba. Sira halo. Mira. Loos hasai ha'u, hasai buat ne'e, hasai di hadi sky ne'e. Sira-nia imajinasaun halo uma. Hã? Ne'ebé, em vez de mai hasai de'it, hana inus-kain, inus-kain ne'e mak ha'u bolu mai, para hasai de'it ne'e hodi imi publika, bele motiva eskola sira seluk mós. Bele aproveita daudaun ona, labarik sira mak hili duni plástiku, hili duni buat sira hotu, hodi lori ba eskola sira halo ba. Ika, é plástiku. Bele, loke tome. Levar tartaruga. Protege a água, protege a vida. Forma normal, transmite mensajen normal, protege, protege, e Kategoria kan bisa. Sira liman halo oioin, partidu eleisaun. Ida-ne'e mak eskola hotu-hotu bele hala'o ba, hodi depois hetan iha konkursu ba eskola ida halo kursu ne'e hanesan ne'e hotu, 5 de junho tinan mai ne'e, hetan prémiu para enkoraja nafatin. Obrigada, avó. Bele. Ai, sin. Sem, na'in ba ida-ne'e, sin. Eskola Kafé. Para ita hi'it de'it ezemplu be PM husi ba eskola sira atu be. Oh, oke. Estudante. Ita tahu be. Oke. Junta ho MCI de'it, MCI nia ohin ne'e kuandu feira ne'e. Junta ho ne'e, depois highlight, halo subtitle highlight ne'e PM nia ida. Ne'e di'ak liu mak. Ami entrevista sé? Pai meu. Betty, aku orang kuat nih. Nia sabar ini mama ambil foto. Ama suinya kinar hal. Husu de'it be prosesu de sira uza. Señora, koordenadora. Di'ak, obra sira-ne'e, ne'e miniatura husi ekosistema em geral iha ita-nia planeta. Obra sira-ne'e mai husi rezultadu espozisaun ne'ebé, rezultadu konkursu ne'ebé eskola loke, eskola Kafé organiza, husi profesór sira, husi pré-eskolár, no primeiru siklu nian, to'o ba nivel hotu-hotu, aleinde ne'e la'ós de'it Kafé Dili, maibé eskola Kafé sira mós submete sira-nia kandidatura konkursu ba sira-ne'e. Nia ámbitu ba projetu sira-ne'e mak atu selebra, ne'ebé ami-nia tema loron tolu, diretu ami-nia banner ne'e, Dia da Criança, Dia do Mar, no Dia do Ambiente. Entaun, atu selebra ne'e agora. Prosesu kona-ba atu halo miniaturas ka halo obra sira-ne'e, em primeiro, ami ita prinsípiu ida katak lixu, bainhira fo'er ne'ebé ita soe rai lixu. Maibé, ho ideia ida katak, bainhira transforma ne'e la'ós lixu, ne'e obra de arte. Entaun, obra de arte sira-ne'e, la'ós husi profesór sira maka kria. Profesór sira organiza, profesór sira orienta. Ida-ne'e mak husi labarik ki'ikoan sira husi tinan 3 anos pré-eskolár to'o ensinu sekundáriu, 12º ano sira-nia obra mak ne'e. Tanba bazeia ba tema ne'ebé fahe katak selebra Dia do Mar, entaun eskola fahe tema sira tuir nia kategoria, kategoria balu ne'e halo kona-ba tasi, por ezemplu, pré-eskolár ne'e kona-ba tasi, oseanu, iha balu halo kona-ba atmosfera, iha balu halo kona-ba idrosfera, ka bee nian, depois iha parte seluk ne'e. Entaun, ida-ne'e hanesan valorizasaun ida ba ambiente, atu oinsá atu evita estraga ambiente liuhusi lixu, eskola halo ideia ida oinsá atu bele kuidadu fali ambiente liuhusi transforma lixu. Eskola Kafé ne'ebé de'it mak partisipa? Ida-ne'e, em geral, maioria ne'e eskola Kafé Dili, maibé eskola Kafé Dili mós fó oportunidade ba Kafé munisípiu mós submete sira-nia projetu sira. Iha Ermera, iha Lautém, iha Aileu, iha eskola Kafé sira ne'ebé. Selesaun Kafé Dili. Naran kompletu Rosalino de Jesus. Agora hanesan profesór iha Kafé Dili. Kafé Dili. +670. 7818. 78. 808. 7818. Oh, 18. Não, 7818. 18. 0839. Lina Vicente. Koordenadór. Sin, koordenadór. Naran, sin, koordenadora jerál. Eugénio. Koordenadór. Yeah. Vicente. Vicente, nome de Timor também. Sim, sim, sim. Vicente. Kafé Dili. Não, Kafé jerál, jerál. Koordenadora jerál, Timor, sim. Timor. Sim, todos. Aqui trabalho todos, todos. Obrigado. Muito obrigada, muito gosto, muito, muito gosto. Ohin, imi-nia também. Não vai levar para a próxima. Tá bem. Obrigada. Waktu entrevista ne'e jerál mak ne'e, boot. Ne'e boot mak ne'e. Pasti? Ya, Timor laran. Diretora. Tem jornalista que ia entrevistar. Ah, os meninos também. Entrevista paga. E com a ajuda das famílias, sempre. A família sempre a colaborar. Explica. Licença, licença, desculpa. Kona-ba prosesu halo resiklajen. Joko, estudante ida, ne'ebé maka kreativu halo obra ne'e, ita bele esplika kona-ba maneira oinsá ita-boot halo obra. Maneira halo obra ne'e, depois, masa sira, dosi, ida-ne'e halo ita-boot nia kreatividade, ita-boot nia imajinasaun. Husi obra ne'ebé ita-boot halo, nia mensajen saida? Ezemplu, ita-boot mensajen di'ak ba ita-boot, ita ba lixu, labele sofre lixu, lixu, ambiente, ita labele sofre lixu. Tenke liu lixu. Ita-boot nia belun, kolega estudante sira seluk, oinsá lixu arbiru, maibé ita-boot halo fali lixu sira sai kreatividade. Belun sira Alin naran kompletu, Yerisha Carlos Salgado Pereira. Husi Eskola Portugeza de Café Dili, sin, Dili. Obrigada.